Сӑмах калама юрать терӗм те юрать те. Ытрах каласем. Юрать. Эп паянхипе Надя ячӗпе пӗр йӗркесем ҫыртӑм. Ҫав йӗркесене ман паян умӗнче вуласа парас килет. Ай, Надежда Шанӑҫпи, пултаруллӑ, ытаруллӑ, илӗртӳллӗ ҫав тери. Чӑваш Ен ҫыравҫисем мӗн тери сана саваҫҫӗ, кӑмӑллаҫҫӗ, ыр сунаҫҫӗ. Эсӗ сӑвӑ вулама, сӑвӑҫсен чунне туйма пултарнишӗн тав тӑваҫҫӗ. Эс поэзи каҫӗсем ирттерме пуҫарнине чун-чӗре хавалӗпе йышӑнаҫҫӗ, саламлаҫҫӗ. Ҫичӗ хӗлӗхлӗ сассу 70 кӗвӗ кӗвелет, ылтӑн-кӗмӗл кӑмӑлу кӗмӗл туйӑм парнелет. Сан тавра халал, мехел, маҫтӑрлӑх, ӑс-хал карти ӑраскаллӑн ҫаврӑнать. Сан сасна чӑваш тӑнлать, тӑнласа пуянланать, тӑнласа хавхаланать, тӑнласа тӑнне авать, тӑнласа пуҫне таять. Ӗнтӗ чӑвашсем кампа тӑванлашнӑ чухне пӗр-пӗрне мӗне алшӑлли ҫакаҫҫӗ. Питӗ пулхана пӗчӗ. Алшӑлли ҫакаҫҫӗ. Е паян Надеждӑпа мӗн тӑвасшӑн? Хурташланасшӑн. Вӑртахланасшӑн ҫапла калаҫнӑ. Вӑртахланасшӑн. Вот мӗнле ӗнтӗ каламалла. Ӗҫлесе тарланӑ хыҫҫӑн ӗҫлесе тарланӑ хыҫҫӑн ну, тӗрлӗ ҫыпҫӑнакан усал тӗслӗхе хӑв ҫинчен пуҫ тивӗнче пуҫласа уратне ҫинчен ҫуса антарнӑ хыҫҫӑн ҫак калаҫу суннӑ чухне ман ҫинчен те аса илтӗм чухне. Кӑҫал учительсен ҫулӗ. Эп ҫакӑнта ларакан вӗрентекенсене, вӗренекенсене пурне те ҫав ҫулталӑк ячӗпе саламласа халь сцена ҫине хам вӗрентекенсене чӗнесшӗн. Эп малтан каласа парам-ха, эп ман педагог пулса эп 20 ҫул хушши ӗҫлеп, тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫак Шупашкарти вӗрентекен учрежденисенче. Халь вара эпӗ Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче ӗҫленӗ май эп вот саламлама ман кунта студентсем хӑвараҫҫӗ. Хисеплӗ Надежда Мефодьевна, сире чун-чӗререн юбилей ячӗпе саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр. Сирӗн Питӗрте нихӑҫан та кулӑ ан сӳнтӗр. Пире вӗрентсе пыма сирӗн чунӑрта яланах иксӗлми вӑй-хӑват тапса тӑтӑр. Сирӗн умӑрта эпир ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эпир музыка училищинче вӗрентекенсем, иккӗмӗш курс вӗренекенӗсем сире сурпан пек вӑрӑм кун-ҫул, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Тавах сире! Эсир пире вӗрентнӗшӗн, йышӑнса илсемӗр пирӗнтен пӗчӗк парне, эпир сире питӗ юрататпӑр. На сцену приглашаем студента второго курса вокального отделения Чебоксарского музыкального училища имени Федора Павлова Ивана Безбородова. Блантер «Моя любимая». У рояля концертмейстер Татьяна Асламас. музыкального училища имени Федора Павлова Сергея Тарасова. Гурилев. Улетела пташечка.